Punya ilmunya bisa terbang. Si Bedat pikirannya lagi bimbang, punya bini nggak pakai kutang. Panjak si bini susah bener. Kenal lu sama gua? Wah, siapa yang gak kenal sama abang? Jagoan. Lah iya, abang mau biji timbul. Gua tabokin lu. Wah, iya. Din, Wait, lu tahu iya. hidup gua lagi menderita. Oh, kayak orang sedih-sedih gitu, Bang. Wah, Bini, iya. anak Cirebon, Heeh. nggak tahu kemana juntrungannya, Din. Lah emang gimana itu bini? Lah buset. Mulanya mah itu anak kalau di kampung nandur aja. Iya, terus. Iya. Lu tahu sendiri kalau orang nandur mah Iya. nunduk mundur, nunduk Nah, mundur. iya. Lah nyampe ke Cirebon. Woi, Sampai sekarang kagak balik lagi. Pengen tahu aja nandur maju habis ukurannya pada keinjek. Bingung ini gua, Din. Bingung kenapa bingung? DP semalam udah. Jangan amat tuh, jangan dibahas tolong. Ih. Ih, lemes nih budgetnya. Nah. Sisa lu gua nggak bayar. Iya. Aduh. Pulang mau jalan mana pulang? Yang kedua kerja di pasar induk, Din. Yang kedua tuh bini yang kedua. Lah gua jagoan. Lah iya, apa percaya? Lah, ini gua banyak. Iya. Yang kedua kerja di pasar induk. Yang kedua kerja di pasar induk. Manggulin limo. Manggulin limo. Saya ketimpa limo mampus. Wah, lo kan. Ketimpa limo aja bisa mampus. Aku limonya aja 2 ton. Wah lah. Banget ah. Ya, baik ini hari sebelum tunggu pada kawan kir pendapat bagaimana mestinya. Iya. Ya, cukup menurut si Bedat suatu apa. Baik ini hari siapa yang datang tunggu di dalam. Udah sampai belum? Rasa-rasanya kita sudah sampai nih, Bang. Abang mana rumahnya? Ini nggak datangnya. Hei! Jangan bersisik di rumah tangga gua. Ya! Lu sih lu banting gua jadi Ada bawahnya aja. Lu berani? Coba kita. Coba ada nama badan dikit. Hei! Sampai lu. Jangan sampai gua telan dari kaki lu. Lu dari kaki.